Tuchun ni caan ṭha nundamnak he a kan hmantertu kan Pathian a min thiang thangṭha ko seh. Amen. Bawipa nih a kan zaangfah i tuchun cu Bawipa Jesuh Khrih Jerusalem ah sunparnak in a luh ni camtuak hmang kho dingin hika hmun ah hin Bawipa nih kannih zong caanṭha a kan zaangfah Khrihfabu tampi nih an hmanmi a si. Hi lakte zong ah hin hika hin ka chim cang bang kan pastor te an um. Pathian bia hika hmun ah thuk deuh pi in cu kong kan hngalh khawhnak dingah kan chimtu an um ko nain caan kan hmanṭi lio a si caah dawtnak siaherhnak in ka hmun ah keimah caan hmang dingin an ka onh caah rianṭuanpitu ka pastor te cungah le caan a ka serpiaktu Pathian cungah kaa lawm tuk ti te kha vun chim tak ka duh. I tuni ah hin cu Palm Sunday kong cu thil a kal ning in ruah ahcun theih khawh tawk khi chim ding a si nain cucu kong cu thla ka cam ve tikah le Bawipa bawmh ka hal tikah Bawipa nih kha kong chim ding kha a ka pek lo caah khan a dangpi ka rak chim lai. Cucaah tunai te ah ka hin kan siapa a dir i amah nih a tawi te hmanh siselaw a kan chimhmi kha cu a sullam cu a si. Cucu thawngṭha cu si ko. Cucaah paam a sining kong a kan chimh, aa thawk ning, aa tinh ning Jesuh Khrih nih mah kha thawngṭha kha a tawi bak nan a fiang bak tiah ka ruah. Keimah ka nunnak zongah. Cucu leng in khin kan hei chim ahcun biadang kan hei sauh deuh lai i khi si ko. Cu lo ahcun a fiang kho taktak. Keimah zong tuzing cu cu Palm Sunday i thawngṭha thluachuah cu ka co bak ka ti heh tiah ka rak i, ka rak i ṭial ve. I cucaah cun cu siapa nih a kan chimhmi tu kha thawngṭha cu leikam kan theihmi siseh law a dang tu in hika hmun ah hin Bawipa nih a kan zaangfahmi tette kan khan ṭi lai timi te kha chim ka duhmi cu a si. I thawngṭha chung i kan luh hlan le tlangtar ka chim hlan ah pakhat te thawngthanh kan duhmi hna a um. Cu thawngthanh ding ci kha kan dir i prayer worship kan sak cuahmah lio ah khan Bawipa Thiang Thlarau nih thawng na thanh lai tiah a ka fial caah cu thawng te cu thanh tak ka duhmi cu a si. Cu thawng thanh ka duhmi cu ka u le ka nau hna, minung na sinak ah naa chuahpimi sualnak, cu sual in hrin na si tikah sual fa nih a tuah tawnmi sualnak, Cu lawng cu si lo, thil ṭha a si ko ee tiah kan hngal ko ṭung nain kan tuah khawh lomi sualnak vialte ruangah Pathian kan Pa he tong kho ti lo dingin dawntu, khamtu, thihnak nih timhcia tein a kan hngahnak chungin a nungmi minung nangmah keimah vialte kha dawtnak a khatmi Bawipa Jesuh Khrih kan Siangpahrang nih Nunnak a pek thisen a kan tlanh i Pathian ngaihthiamnak a kan serpiaknak thawngin na sualnak vialte pakhat hmanh tang loin Pathian nih aan ngaihthiam dih cikcek cang ti kha Jesuh Khrih min thanh kan duhmi a si. Na pe beng tuah hna. Cu thawng thanh ding ahcun Pathian nih kei salpa zong a ka thlah i hika hmun tein cu thawng cu na thanh lai. Cucaah zei bantuk sualnak dah na ngeih, zei bantuk palhnak dah na ngeih, zei bantuk tlamtlin lonak dah na ngeih, na sualnak nakin a ngan deuhmi cu ngaihthiamnak a si. Cucu Fapa Jesuh nih vailam cung a ser cang. Cucu nangmah keimah ca a si. Cucu zum law nihin ah hin Pathian thinlung ah ngaihthiammi kan si ti hngal in cuticun ngaihthiam cangmi fa nih nihin ah amah duhning in ṭhutdir i tim cio hna usih ti te tu kha sawmtak kan duhmi hna cu a si. I kan hramthawk in kan chim cang bantukin Pathian chungkhar kan si khawhnak ding caah aa ṭhenmi, do a tla ti lomi nangmah keimah kha kan tlin kan thian kan hngalh ruangah si loin dawtnak in khat lei lawng in a kan duhtu Bawipa Jesuh Khrih nih a kan thim. Thlarau ah zungzal a nupi si dingin a dawtnak a phuan i cu zumhnak in a cohlang cangmi hna vialte nih cun nihin ah cucun kan cohlan tikah cuticun hmunkhat te ah i ṭhitumnak lungtlinnak kan tuah. Cu kan tuah dih hnu ahcun amah nawl ngaihnak chungah kan kal i cuticun kan nun tikah cu tiang lawng si loin zeidah a herh ti si ahcun thlarau fa hrin a haumi kan si. Cucaah thlarau lei ah Jesuh Khrih nupi ca timhciami si vialte hna le Khrih Jesuh he zumhnak in aa um cangmi vialte hna. Thlarau fa tampi hring dingah Siangpahrang Bawipa Jesuh Khrih min thluachuah na kan pek hna. Cun cu nunnak le nawlngaihnak dongh tiang zul dingah a kan timhpiaktu kan Pathian nawlngaih a duh lengmangmi a pennak chung nawlngai tein khua nan sak nan ṭhutdil thiamnak ding ca zongah Siangpahrang Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Bawipa Jesuh Khrih amah sinah a tak in kan ton ni khua kan sak ṭi kan ṭhutdil ṭi zungzal nunnak timi thlarau in amah sin kan phanh hlan tiang cu nawlngaihnak chungah cun kal in hmang cio hram hna usih law ti kha hika hmun te ah hin sawmtak chih kan duhmi hna cu a si. Ka u le ka nau hna, na hngalh lai ka zumh i hi kong te Bawipa nih a ka cawnpiakmi ah hin thazaang ka la ngaingai ve mi le kan nun ah fak pin a ka hmuhtermi cu tahchunhnak a tampi lak a tawite pakhat ka chim lai. American ram ah kan ummi ah Medicaid khat lei chim ahcun a hmu ciomi kan si lai tiah ka ruah. I thil tam deuh minung lei kan dirhmun in kan phanh ka ti bantuk hi ram kan sining ti bantuk ahcun cucu kan zapi huap in chim ko usih law cu Medicaid kan hmuh tikah cun kan zawt kan fahnak vialte an kan zohkhenh i minung lei in an tinhmi phaisa in liam ding ahcun thil man fak taktak a si. Khatlei chim ahcun sizung ah a thla in a itmi hoi hna an bil cu a ting a phan. Mah tein liam khawh dingmi dirhmun a si lo. Cun khatlei chim ahcun kanmah tein kan i cham khawh lomi a man a fak tukmi a simi bilpi kha dakaw. Ku le ka nau hna Medicaid kan ngeih ahcun cu kan Medicaid nih cun zeitindah a si ti si ahcun anmah bil si lo kanmah bil a simi pi kha fangkhat hmenh tang lo in a cover dih ciammam i an kan liam piak dih i cuticun sizung in kan chuak i silamai zeitindah thawng an kan thanh ti si ahcun form in kan chawnh i na bil vialte kha Medicaid nih cover dih ca kanmah nih kan liam dih, na liam hau ti lo ti le mailbox te ah caan an rak kan kuat i na bil a tang lo, Medicaid nih a liam dih cang tiah thawng an kan thanh tikah khin na hna a ngam ruangmang ko lo maw? Na bil kong ah na lungre thei ti maw? Anmah bil si ṭung lo, nangmah bil pei si kha. Anmah zawtnak man si lo, nangmah zawtnak man pei si kha. Cu vialte pei dawtnak in, bawmhnak in, zaangfahnak in an kan tawlrel piak tikah an kan liam piak dih. Cu thil kan hmuh te men pei kan hna ngam i kan i lawm tuk i lungretheihnak pakhat men kan ngeih lo kha a si ko lo maw? Na sualnak ka sualnak vialte hi, na palhnak ka palhnak vialte hi nangmah keimah nih liam ding in ding tuar ding a si ko na tiin cu vialte cu kanmah nih tuar loin amah bil a si lo, amah zawtnak si lo, amah sualnak a si lo na tiin dawtnak in a khatmi pa Pathian nih pei a kan tuar in piak dih cikcek cang hi. Cucu zeitindah a kan thanh? Telephone an chawnh hna bantukin pei a sal le hna hmang in bia in a kan chawnh lengmang ko hi si lo maw? A kan chimh lengmang hi. Cu lawng si hlah, zei dah si? Ca an mail bak kuat bantukin pei a bia Bible cathiang ah tling fiang taktak in a ṭial i kan sin a phanhter hi. Cu kong na theih tikah na hna a ngam lo maw? Cu kong na theih tikah na di a riam lo maw? Ziah dah lungretheihnak na ngeih ti? Ziah dah phuhrun ningzahnak na ngeih ti? Khamh cangmi, nunnak pek cangmi, thianter cangmi pei kan si hi. Cu vialte a kan tuahpiaktu kan Siangpahrang Jesuh Khrih min thangṭha ko seh. Amen. Zapei beng na thangṭhat tuan hau seh. Hallelujah. Hallelujah. A phu taktak mi a si. Thangṭhat a phu, lampi a phu kan timi kha cucu a si. Cucu thazaang kan lak thiamnak ding caah hika hmun te ah hin vun in sawm tak le na theih cangmi si ko lai na tiin a thar tein remind tuah ṭhan kan duhmi si. Cucu Bawipa nih thawng na thanh lai tiah a ka fialmi a si. Tuni tuchun i Pathian bia kan i ruahṭi dingah tlangtar cu i tim ti hlah, atu thawk cang ti si lai. I tim ti hlah, atu thawk cang. Zei ruangah minung tampi hi kan i tim lengmang i thawk kan hngal lo. Cucaah cun i tim lengmang i thawk lo cu timh santlai lo bantuk a si caah i tim ti hlah, atu in thawk cang timi te kha Pathian bia kan i hrawm ṭimi a si lai. Kanaan khua nupi ṭhitnak ah khuaruahhar thil a cang ee ti kha tunai hla kan sak. Cu bantukin cun santlai lomi hna kan nunnak hi kan thleng lo khuaruahhar thil canter ko kan ti. Sawm ṭhan kan duh hna ka dawtmi ku ka nau hna. Kanaan khua nupi ṭhitnak i thil khuaruahhar a cannak hnga ding ah khan harnak ton a herhmi a um. Ningzahnak tuar a herhmi a um. Zeidah a si? Jesuh Khrih nih Kanaan khua nupi ṭhitnak i khuaruahhar thil a canter lai ah khan mitsur hang a dih kha. Cu lawng hlah, nupi ṭhi tlangval pa nih khan nupi ṭhitnak puai cun mipi sawm a si i cu mipi a sawmmi hna vialte lakah cun hodah a sawm chih cun Bawipa Jesuh Khrih a sawm chih. Cu khuaruahhar thil a calnak hnga ding cun a mitsur hang dih khatlei kan chim a si ahcun nihin Laimi zumtu hna nih kan nunnak ah nupi kan ṭhit va kan ngeih tikah atu zong ka ukap le Sui nih um lai i nu le pa nih an duh lo bik mi zeidah si lai ti si ahcun an ṭih bik mi cu puai a rak zawhmi mipi rawl an ei dih hlan ah kan buh le kan sa a dih sual lai ti cu an thinphan bik mi si lai. Zei ruangah puai zawhmi dih hlan i buh le sa dih cu hmualpho thil a si cu. Cu bantukin cun an ei cuahmah lio ah khin an mitsur zu a dih bak. Hmualpho thil si, ningzak thil si. Khatlei chim ahcun. Asina belte in nupi ṭhi tlangval pa nih khan Jesuh Khrih a sawm. Tawifiannak in cuticun Bawipa Jesuh nih sorry cu hlan ah a nu nih ka fa mitsur zu an ngei ti lo ee a ti. Ka nu zeidah ka tuah awk a si ti kha rak ka chim hlah. Ka caan pei a phan rih lo cu a ti. Cuticun a um i khatlei chim ahcun a dih cu a hngalh ko nain amah caan kha a hngak i amah caan cu a phan ve sinum au hna i cuticun kutṭawlnak ralca lungralca ruk an chiahmi chungah khan ti kha tein than tuah u law tiah sinum kha a fial hna. Cu sinum nih cun kan herhmi cu mitsur hang pei si cu ti a si ṭung lo tiah ka khat hmanh an let lo. Nawlte kha an ngai ko i cu kutṭawlnak a simi ti um ahcun fawh ti kha an than i an tlen i cuticun Bawipa Jesuh nih ti kha va lek u law rawlchuan tlangtlatu pa kha va tehter tuah u a ti. An lak i nawlngai tein an va tehter tikah cu rawlchuan tlangtla pa nih cun nupi ṭhi tlangval pa kha hitin a thangṭhat. A dang nih cun mitsur zu an kan pek tikah a hramthawk ah a thawmi an kan pek i a donghnak cu a sawhsawh te a si tawn sihmanhsehlaw nang cu atu tiang hrimhrim hi a ṭhami naa chiah ko ee a ti. Langhter ka duhmi cu ku le ka nau hna zeidah a si? Nihin cu Kanaan khua nupi ṭhitnak ding ca i khuaruahhar thil a can khawhnak dingah ningzahnak maw, harsatnak maw, nawlngaihnak kha maw tampi a rak i telmi a si. Nangmah na nunnak zongah hin thil khuaruahhar Pathian sunparnak a can khawhnak dingah hin caan tampi ahcun harnak ton a herh. Bawipa nawl ngaih a herh. Zei ruangah? Amah caan phanh lai caah a si. Kannih cu si lo, har ton kan duh lo. Bawipa nawl ngaih kan duh lo nain thil khuaruahhar can cu kan duh cu a si lo maw? Cutin a si lo ku le ka nau hna. Cucaah vawlei cungah hin sung loin miak khawhmi thil zeihmanh a um lo ti cu na hngalh ko lai ka zumh. Cucaah na nun ah Bawipa sunparnak cang seh, lang seh ti na duh a si ahcun hiti tein ka chim lai. Naa harh ngaingaimi taksa duhnak hi na thlak a hau. Bawipa nawl na ngaih a hau, thianhlim nun na zulh a hau. Na bawh ve hau ko lai, thla na cam ve hau ko lai, na zu na hlonh hau ko lai, na hmawm ai na hlonh hlonh hau ko lai. A har lai maw, a har ko lai cu, nain Bawipa hngah a hau. Zohhmanh na nunnak hi Bawipa sunpar a langhnak hnga ding caah. Thinsaunak, ngaihthiamnak na hmuh khawhnak ding ahcun thintawinak a ram kha leh lo na ngaihthiam ve ta a hau, u le nau hna. Leh lengmang ko lio ah Bawipa sunparnak a lang lai ruat hlah. Zeidah langhter ṭhan ka duh? Cutin a kal tikah ziah hitin a can lengmang ee, a rau tuk ee ti hlah. A nu zong nih ka fa an ngeih ti lo a ti lio ah Jesuh nih ka caan a phan rih lo a ti. Pathian a tlai bal lo. Amah le caan te a ṭuan ko lai. Kannih cu kanmah kan caan kan duh caan Bawipa rian ṭuanter kan duh cu kanmah duh caan khi Pathian caan a si lo. Jesuh cu iPhone aa tlaih lo. Jesuh cu Apple Watch aa khih lo na tein second pakhat zong a tlai bal lo. Amah le a zat bak te rian ṭuan zungzalmi Pathian a si caah na nun ah Bawipa sunpar langhter na duh ka duh a si ahcun harnak kha kan ton duh chih a hau. Bawi cu harnak chungin cun Bawipa nawl kan ngaih duh chih a hau. Ka pa ka tonmi thil hi ka duh lo, hihi a si lo ti ding si lo. Sinum pawl nih ti kan herhmi si lo, mitsur zu si an ti lo. Ti kha an than ko. Ti kha mitsur zu a cangmi cu a si. Na nunnak ka nunnak ah hin Bawipa sunparnak a langhnak ding ahcun a herh si le sungzatlak kan tong ko lai. A herh si le accident kan tong ko lai. A herh si le zawtnak kan tong ko lai. A herh ning paoh in Bawipa na kan tonter ko lai khakha. Pathian lawng nih a hngalhmi a si. Amah sunpar langhternak ding ahcun nangmah keimah nih khan cucu khakha ti khiahnak nawl um. Cu chungin Bawipa zeidah cawnpiak na ka duh, Bawipa zeidah langhter na duh, na duh ning bantuk si ko seh, ka cung i nawl na pekmi hi nangmah nih nawl na pek lawngah a cang khomi thil a si ti kha cohlang in kan nun kan hman ahcun Bawipa sunparnak a lang thluahmah ko lai ti kha chim ka duhmi cu a si. Ku le ka nau hna, hriamnam ṭha si na duh ahcun rawh na duh chih a hau. Rawh ka timi cu zei? Hriamnam ṭha cu sen cikcek in rawh a hau cu. Mei chungah meiti le sen lak rawhmi cu a foi lo, a fakmi a si. Rawh tiang lawng khi a za lo. Zeidah a hau? Den a hau, phomh a haumi a si. Na thei kho ko lo maw? Hriamnam ṭha lawng si duh i rawh duh lo cu a chuak kho lai maw ei? Hriamnam ṭha lawng si duh i den duh lo cu, hnor duh lo cu zeitin in dah u le ka nau hna hriamnam ṭha kan si khawh lai? Na siangpahrang Bawipa Jesuh Khrih caah hriamnam ṭha thlarau le hriamnam ṭha na Khrihfabu hriamnam ṭha si kan duh ahcun rawh kan duh a hau. Sen cikcek in a herh ahcun Pathian nih sen lakin a kan rawh lai. A herh ahcun minung hawi nih Bawipa celh chung an kan den ko lai. A herh ahcun hnor le tak kan si ko lai. Cu tikah fiang tein hngal law, aw, cu hna pawl zeitindah ka sual ka palhnak ruang maw, cutin ruang maw, khatin ruang maw, cu ka ka tam tuk ruah Bawipa nih zeidah nun cawnpiak a ka duh. Hriamnam ṭha ka si khawhnak ding ah hin ti tu kha kan zoh i Bawipa lei hmangtu a simi kan i tinhmi kan Bawipa Jesuh nawlngaihnak kan cuan a si ahcun hriamnam ṭha a chuakmi kan si lai fawh ti kha chim ka duhmi si. Bawlung a chuih bal lomi cu an i teng bal lo. A leng in bawlung chuih kan zoh khin kan i teng bal maw? Teng bal hlah. Bawlung a chuih taktak mi kha a tlu, aa teng. A tho ṭhan. Cuticun teinak a hmu. Cu ve bantukin cun Pathian fa kan sinak dingah hin caan tampi ahcun nun na cawn tikah na palh sualmi a um ko lai. Nun na cawn tikah na tlin lonak tampi um lai. A cawngmi cu kan i palh cu. I palh lo tu hi ṭih a nung deuh. Kan i palh lo cu kan cawng lo tinak si cu. Cucaah cun a cawngmi paoh kan i palh caah nun na cawn cuahmah lio i naa palh hi na tha chia hlah. Palhnak tu in tho, palhnak tu in dir. Cucu Bawipa na kan duhpiakmi a si. Cucaah cun kan i palh a langhnak cu kan cawn a langhnak a si. Cu kan i palhnak cu a um tikah dawkaw thil biapi pa biachahnak zulh ding kan phanh tikah hin a fekmi thim khawhnak a kan pek cu si lo maw? Cucaah cun na nun naa palh kaa palhmi hi e kei cu hi ka si ko cang hi ka lo cang ko hi tiin thachia in hnulei ah tlu in a tolh beh dingmi si hi Bawipa kan duhpiakmi a si lo. Thazaang la usih, kal usih, Bawipa sunparnak caah den cuahmah kan si, rawh cuahmah kan si, tat cuahmah mi kan si hi Bawipa sunparnak ding caah hriamnam ṭha kan si khawhnak ding ah a si ti kha hika hmun te ah hin thazaang la ṭi hna usih tiah sawmtak kan duhmi hna cu a si. A biapi le a biapi lomi te timi ka chim tuah lai mu. A biapi le a biapi lomi. Ka or a car pah ca khan ti te ka ding pah tawn i vun ka thei thiam law. Naa pumh tikah Hmai bik na ṭhut le na ṭhut lo kha a biapimi a si lo. Bawipa Jesuh hmai na chia maw chia lo ti kha a biapimi cu a si. Na thil thuam a hlut le a thar kha a biapimi a si lo. Na thinlung a hlut le a thar kha a biapimi cu a si. Na tungkhan a niam a san kha a biapimi a si lo. Na thinlung a niam le san tu kha biapi deuhmi cu a si. Ku le ka nau hna, thawhlawm pek awk na ngeih le ngeih lo hi biapimi si lo. Jesuh na ngei ma ngei lo kha rak zoh zungzal ti kha ni na chim ka duh. Kannih cu a biapi lomi tu kha biapi deuh i kan chiah lengmang caah biapi deuhmi thil hi kan tlolh lengmang tawnnak a si. Pathian nih kan thinlung a zau. Bawipa nih hin nihin ah a kan hmuh dih ko e. Cu kan thinlung ning cio tein cun nihin ah thluachuah pek, nihin ah khat le kan thinlung cio ning in cun dantat kan sinak hi Pathian bia aa palh lomi nih a kan cawnpiakmi si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cun ku le ka nau hna, kan i ṭamhmi cu midang nih hmuh ding ah a si. Cu kan i ṭamhnak hnga dingah kan hmanmi cu dawhnak petu makeup a si. Cu lawng cu si loin ka farle hna zong biahal kan duh hna, na thinlung ka let law. Naa ṭamh tikah hin nangmah tein naa ṭamhmi hi ma naa dawh deuh asiloah ṭamh thiam nih an in ṭamhmi khi dah naa dawh deuh? A fiang komi cu ṭamh thiammi bak te nih an kan ṭamh tikhin kan i dawh deuh ti cu a fiang ko lo maw? Cucaah cun pei nan mingkala sawng puai tikah ṭamh thiam cu kan auh hna i man fak fak in an kan ṭamhmi khi a si cu. Cucu nihin ah kan i dawhnak cu a si. Cu ve bantukin cun nihin ah hin nangmah keimah kan thlarau nun aa dawh khawhnak hnga ding caah kan ṭamhnak aa dawh bikmi cu kanmah tein cucu khakhai kan kawlmi si lo. Pathian bia ṭamhnak i a ṭha bik a kan dawhtertu Baibal ah kan i bih lengmang mi hi kan i dawhnak cu a si. Cucaah cun Pathian bia hi Thiang Thlarau i Bawipa Jesuh ca kan i dawhnak hnga dingah ṭamhnak ṭha bik a si caah rak rel law, rak i nunpi ve law ti kha Jesuh Khrih min in sawmtak chih zong kan duhmi hna cu a si. Cucaah aho ca dah kaa ṭamh ti kha nang zong nih rak hngal tawn law tiah sawmtak kan duh. Monu cu puai ah aa ṭamhmi cu khatlei ka chim ahcun a mopa a tlangvalpa um hlah sehlaw cu ṭamh cu santlaihnak a ngei hnga lo, mipi hmuhnak tiang lawng in cun. Aa ṭamh cu a tlangval a vat hngami pa ca i a si bantukin nihin ah nangmah keimah zong nih kan nun kan ṭamhmi, Bawipa duhning tein kan nun kan thuamhmi cu thlarau in kan pa ti ko usih mu, Pa Pathian, Bawipa Jesuh Khrih thlarau in kan va cu hmaika i kan i dawh kan tlinnak hnga ding caah a si kha hngal tuah hna usih law na thilpuan a ṭha naa hrukmi hi ṭhutnak lawngah hmang ti loin Bawipa thangṭhatnak zong rak hmang tuah ti kha Jesuh Khrih min zong in sawmtak chih ṭhan kan duhmi cu a si. Dawtmi ku le ka nau hna, hika te ah hin zahan a thla ka cam. Zahan a thla ka cam i Bawipa nih a ka pekmi te kha ka vun chim lai i Thiang Thlarau nih kan on tiang siseh la. Cu Bawipa nih a ka onmi cu hihi a si. Kei cu cutin khatin nan si ti ah zeihmanh ka hngal lo. Bawipa nih a hngalh. Pastor zong ka hal lo. Chat chairman zong, mino chairman zong hal men u. Nan kong zeihmanh ka hal mi nam lo. A theih zong ka theih mi um lo. Hika hi voi khat te ka rak phanhnak lawng a si. Zeihmanh ka hngalh mi um lo. Nain zahan i thla ka cam ve lio ah Bawipa nih a kawtmi cu hihi a si. Pathian ta a simi cheuhra cheukhat a pe lomi nan um pah len. Cute cu tete ka khan tuah lai maw? Ku le ka nau hna, Bawipa hi na daw taktak maw? Bawipa Jesuh hi na duh taktak maw? Jesuh Khrih na cung le Bawi Siangpahrang a si taktak maw? A si ahcun a nawl rak ngai law ti kha sawmtak kan duhmi hna a si. Biahalnak kan tuah tuah lai. Hihi cu rak ka let cang u nan kan. Cheuhra cheukhat i aho ta dah si? A si taktak maw? Nangmah ta si lo maw? Si lo ti. Ia ti si ahcun na pek lo. Ia ti si ahcun na pek lo. Bawipa ta a si ko ahcun ia na pek lo, na ta si ṭung lo. Kei cu Pathian sal ka si caah ka pa ta cu leiba cawh hel cun kan cawh hna lai. Zei ruang na ta si lo cu? Ka pa ta si, na pa Pathian ta si, na ta si lo, na ta si lo mi chia hlah. Kha pek a. a duh lomi pawl hitin tahchunhnak rak fiang tuah. Na mawṭaw ka rak i hlan lai, keimah ta si lo nangmah ta si. Ka mawng lai i Tony pa rak ka pe cang hman ka duh ve ka mawṭaw tiah na ka ti lai. Ka siang lo in ti ning selaw na thinlung zei dah lai in pe duh hlah ning selaw mihrut na ka ti lai. Mah ta hmenh si lo mi si lo maw a siang lo na ka ti lai. Na ta si lo Pathian ta si. Na pek sian lo mi hi na ta si lo pi ka na hei sian lo cu. Si lo maw? Kha thazaang la ṭi tuah hna usih ku le ka nau hna. Kan ta a si lo, Bawipa ta a si ti kha nihin ah na hngalh ko si ahcun na pa cu a ta simi kha rak pe tuah. Duhmi te mu, dawtmi te he umṭi ahcun mu, duhmi dawtmi sin i a fakmi ton cu a nuam pawl hna a cang cu. Kei hi ka dawt he atu kan nu he kan i uar lio ah hin kan ngakchia ten aa duhmi kan si kan nih cu. Khuakhat zong kan si, chungkhat nawn zong kan si, mung kan pu le khi unau zin kan pa le ṭo kue an si. Kanmah khin hno kue kan si, innpa zong kan si, khuakhat zong kan si, chungkhat zong kan si. Ngakchia te khin kan rak i uar ong ngakchia te ti cu tangriat a kai lio, keimah tangkua tanghra ka kai lio ah khin a si siangkhar ah. I kha cu a va sau le khiti va um seh law. Kan rak i duhdawt ngai caah voikhat cu zu kha ka rak ri i an inn ah khin USA a kal dengmi a ni le an rak um i mah cucu ngadawipi le a lai lei cun rak i thlah a rak si zan ah puai nuamhnak rak tuah a si. Cu lio ah cun zu ka rak rit ruangah an inn leng par in ka tla i namte nih ka kut ah ka ai a har taktak a thuk taktak ka thi hi a zut bak in a zut inn leng par cun ka tla. Mah cucu ka darling hmai te a si. Tlak vialte lakah nuam bik si. Namte ah vialte lakah a nuam bik si lai. Ka chim duhmi zeidah si? Dawtmi hmaika ah dawtmi caah ti ko si amah caah kan tlun kal lio si ka tuah lio si cu a nuam taktak. Ka chim duhmi si a fak bik si ko cu keimah lawng sining si lo tuan ah ka tho lai lo. A fak ma a ka ti ahcun ka holh kho na lo khin fak hlah ka ti ka diar kho ha lo. Fiang tein ka theih. Ka chim duhmi dawtmi ca i ton kha tuar kha a nuam ko ee ti kha langhter ka duhnak. Pathian hi na daw taktak maw? Pathian hi na tlaihchan taktak maw? Na duh taktak maw? Na duh taktak si ahcun a ca i nun pek ve le a tuar innak i hrawm ve le a nawl ngaih ve hi a nuam in na thei maw? U le ka nau hna. Cheuhra cheukhat cu keimah ta si a ti. Nangmah nih Bawipa nih aan pekmi thawngin thonghra na hmuh ah siseh, zeizat na hmuh ah siseh, Bawipa thawngin si. Bawipa ca i na pekmi te khi a nuam in na thei maw? Ti kha kan hei hmuh thiamnak ding caah chimtak ka duhmi cu a si. Cucaah cun ka u le ka nau hna hika hmun te ah hin cheuhra cheukhat cu na bil hmasa bik a si. Kei cu hitin ka chim, na bil hmasa bik a si, kei zong ka bil hmasa bik a si. Inn man a si ta lo, motor man a si ta lo. Cheuhra cheukhat cu Bawipa ta si caah hiti tein ka chim lai maw, kan fel kan tlaih thiamnak ding caah na bil hmasa bik ah rak ruat law timi te kha. A ruang cheuhra vialte a kan petu Bawipa si. Kha hitin ka chim lai. Cheuhra cheukhat hi na pek tikah hi cu a hau lo na ti lai na tin a haumi a si. Ruat hmanh. A kalnak tuak hlah. Pastor an fel le fel lo zoh hlah. Church chairman na Khrihfa upa rian ṭuan tu kan Khrihfabu ka duh ning a kal le kal lo zoh hlah a herh lo. Zeidah herh lo ka chim lai. Kha na inn man na motor man na pek va si ko. Bill na pek tikah macuka i bank rian ṭuanmi kha employee pawl kha an fel ma fel lo aw ti khua na ruat bal maw? Na ruat bal maw? Bill na pek tikah tlamtling tein a va phan nga maw? Tlamtling tein manager sin phan nga maw? Tlamtling te bank ah na ruat maw? Ruat hlah, va kal i zei va pek bak khan na rian si. Na pek bak le zei na si na hna ngam bak si ko lo maw? A kalnak kong na ruah ṭung lo. Rianṭuantu an fel lo ahcun an manager nih phomh te ko hna seh. Manager nih rian a herh seh phuak te ko hna seh. Si lo maw? Anmah le rian cio um. Na rian cu na bill cu pek khan na rian si due day ah. Na pek dih bak le na hna hei ngam tuk kan hna ngam tuk ko cu mu kei zong ka si ko cu. A cheu auto in a pe mi kan um, a cheu kha check in a pe mi kan um, a cheu a herh ding paoh pe mi kan um. Pek te kha kan rian si. Tlolh na duh bak lo khi ei. Zoh hmenh na bill cu na due date na lonh ahcun atu an in tan lai. An in charge lai. Ti si ahcun Pathian ta a simi na rak pek tikah hin rianṭuantu upa zoh herh maw? Pastor zoh herh maw? Na Khrihfabu umkal ning zoh herh a herh lo. Na pekmi na pa si kha hngal lo. Pek bak khan na rian si. An fel lo ahcun Siangpahrang Bawipa Jesuh nih a herh ningin ṭhua te ko hna seh. A herh ningin tu te ko hna seh. A herh ning rian zong phuak te ko hna seh. Cucu a biapi hi vawlei thil hi thlarau thil hi kan fian thiamnak ding ah dawkaw nihin ah chim ka duhmi a si hi. Zeicahdah na inn man cu thla fatin na pek ti si ahcun na ta a si lo caah a si. Si lo mei? Zei ruangah bank ta si cu phaisa nin coih mi si cu. Motor zong phaisa nin coih in na cawk mi si cu. Kha hitin ka chim lai. Na bill hi na lungthaw ca na pek, na lungthaw lo ca na pek ngah maw? Rak le to a ngah maw? Ngah hlah. Na duh lo cun tu thla pe, hmai thla pe hlah, thlanolh pe hlah, na lung hei thawt, kum khat a voi hnih pe, an rak dawh colh lai, an lak lai. Na thei lo maw? Zeicahdah cheuhra cheukhat hi na lungthaw paoh na pek, lungthaw lo pek phun lo in na ruah. Nangmah lungthawnak um lo. Bawipa ta si, zoh hmanh, na duh a pe, duh lo caan a pek lo in um, a rak in dawh lai. Pathian nih hin a ka dawh khawh tuk ti hngal. Na fanu na fapa dawh khawh tuk, nawl na ngaih lo ahcun nangmah chimhhrin nangmah hrimhrim an dawh khawh cun na ngeihmi na thilri pawl le na dor le na rianṭuannak le vial a dawh khawh ti hi na hngal lo maw? A herh lo ah motor an ven piak lai lo, phang na thua lai i na pek lomi nak a let si ko lai. Na motor herh lo ah a ke kha thial nih chunh tuk tek lai, hmai ah hnu ah kal mi nin hnor lai, nin lek tak tuk tek lai, khi herh lo mi khi tong lai. Na nu le na pa le Laitlang le cu cu cang na ti lai, hika cu tin sia khatin sia na ti zungzal ko lai. A donghnak ahcun zei a dihlak tein a dawh dih lai. Na hngal lo maw? Zeidah ka chim duh? Nihin ah kan bil a si hi hngal hna usih law, kanmah ta a si lo zia hi hngal hna usih law, cuticun ka hin pe tuah hna usih ti chim ka duh. Kha zeitik ah dah na inn man cu pek a hau ti lo, zeitik ah dah na motor man cu thla fatin pek a hau ti lo ti cun na pay off tikah a si ko lo maw? Pay off tikah cun pek hau ti lo. Cheu hra cheu khat hi zeitik dah na pay off te lai? Na thih tikah. Vawlei in na pum a nun ti lo tikah. Hi tiang hi fawh si cu, hihi khuaika ah dah ka hmuh, khuaika dah ka theih ti cun Thiang Thlarau ka pa nih bia ka ruahmi a si. Ka chimmi hi ka chim sawhsawh lo. Bawipa ka pa Thiang Thlarau bia ka ruahmi a si. Ka chimmi hi kei zong nih kaa nunpi vemi a si. Cun hitin ka chim rih lai, hihi cu vawlei thil ah a fiang ngaimi mu. Mi tampi cu cheuhra cheukhat i lai lai kuat hmangmi kan um. Mi tampi cu ah ma cun sia Pathian rian ka thinlung na ka tuah lai ti oh a si ko men lai nain kei cu hi thazaang pek ka duh. Cheuhra cheukhat cu a dihlak in thawhlawm in na rak put duh. Khuaika dah na member a si? Zei in dah chiat ṭhat hi kan i tolrel? Hi ka ka dang in na va pekmi khi, na Khrihfabu in na pek duh lomi khi, na un tuanmi khi, hika hmun in na um ṭung tikah thihnak tong law, lawmhnak tong law, an hrawmpi tung khi lenglang member an si ṭung lo, ka dang na pek lo, hi pei nan in tolrel lai cu. Cheuhra cheukhat Pathian chawn pei kan i zohkhenh dih hi na thei lo maw? Hika pe na biakinn ah. Khika lei ka pek ruang khin thluachuah ngan deuh ti hlah naisai hmanh na thinlung hmutu Pathian si. Hika lei untuannak in thinlung thur bupin ka lei na pek mi thluachuak lai te man na ruah chuak lai lo thinlung zohtu Pathian a si. Cucaah cun hika hin pe hika hin pe na pastor te nih an ei hnuah lahkhah sin hnuah i tolrelnak cio si hi na duh lo cun na pe lai lo lamai pe hlah law ngaihchiatnak nan tong lai i member na si ve caah khan awti tavuan an in lak lai an in tolrel lai na ning a sak tuk lai bia na chim te lai san kan tlai lo kan pe kho lo o ka hruh si hruh si ma kha na ning a sak tuk te lai khakha pawl nih khan zeihmanh san a tlai lai lo fak pin ka chim hi u le ka nau hna aho aho nan si ka thei lo nan um hrimhrim ca si na lungfim Cucaah cun hihi kan i tolrelnak hmun a si, hihi kan i zohkhenhnak hmun a si. Cucu naa tel ve tikah khin dawkaw si ko lo ma cu Pathian chaw tein kan tolrel tikah khin cucu a kal ning ding zong a simi a si cu. Lailei na kuatmi hna cu na kuatmi hna chung khan va chia ve ko hna seh, anmah an conak in. Ka dang i sifak maw, ngakṭah maw, zohkhenhnak ca ding ah le Pathian rianṭuantu mi hna ca i pek na duh cun cheu hra cheu khat a hau lo, cheu kua chung khan pe. Cheu kua chung khan va tuh. Cheu kua chung in khan sifeih siseh, a dangdang tuah na duhmi vialte va tuah. A cu zeidah cheu kua cu sian lo i a cheu khat theng te cu na va tuah duh? A herh lo. Herh lo. Kha ka chim duhmi zeidah si ku le ka nau hna? Sining ah hin i biatak thiam usih. Dirhmun i hmu thiam usih law Pathian ta a simi zong hi hngal kho usih ti khi dawkaw nihin ah fakpin langhter ka duhmi a si ko cu. Cucaah cun nihin ah cheuhra cheukhat cu Pa Pathian ta a si, kanmah ta a si lo. Cucaah cun kanmah ta a si lomi cu Pathian ta a si caah Bawipa kha pe ko usih. A zei pek tik zong ah uah ngai in va pek hau lo cu. Pek tik zong mithmai hngal ding um lo. Zeihmanh a herh lo. Kha tahchunhnak ah tu ah na than pa te nih khan motor an ka hlan. Kan hman kan va pek ṭhat tik nak hin ning va hngal tuk hau ma? A hau lo. Ka lawm tiah va pek ding si ko cu. Zeidah ning va hngal le va i uah le va mer ngai in va pek cun her i na ka hmanter ca ka lawm tuk tiah lawmhnak te pek ding si ko te. Pathian hi cheuhra cheukhat na pek tikah zia tam nawn na hei ṭial ah khin na mithmai khi a puam. Zia na biachim ausan a herh ṭung lo. Bawipa ta pei si cu. Ka pa cheuhra na ka pek, ka lawm tuk cheuhra chungah cheukhat te na ka hal ningzak phuhrung ngai te la lawm tein pe ko ngat. Si ka lo ma? Ku le ka nau hna hitin ka chim lai. Pathian cu zong hitin si vawlei lei thil papoh hi a tu um lo in hman khawhmi um lo. A tu lio interest na cu na thei ko lo maw a san ning hi. Ei puai a nai puai a ti kha si cang. Ka chim duhmi cu vawlei lei hi bantukin khatlei ka chim ahcun zoh hen thong khat a kan coihmi dawkaw thong thum in kan cham hna hi si ko lo mei kan pek dih tikah cu hmen cu kan hei fel khawh ning cu hmen cu no cia kan hei duh lo ning si ko lo maw? Mirum pei na sal chin lengmang ko hi. Mirum pei na rumter chin lengmang ka rumter chin lengmang hi vawlei ah hin ka chim duhnak. Pathian khi zoh hen. Kannih cu minung cu a tu kan pek hna, Pathian cu amah nih a tu a kan pek. Na duh lo maw? Cheukhat na kan pek amah ta khi kanmah khi cheuhra nih a kan pek cu a mak khawh ning cu. Khatlei ka chim si ahcun cheu kua kha a tu a kan pekmi si. Amah nih kannih cu vawlei ah khan cucu kan va pek hna si ko lo maw? Kha tiang in kan hmuh khawh hau. A ṭha tuk lo maw? Bawipa, hi a ta kan pek hnu in a nawl kan ngaih tikah zeidah nihin a thluachuah kan co? Kan thinlung a dam pakhat. Kan i lawm, si lo maw? Taksa a dam, kan hlawh a tling, zeizong te. Khakha ka pek ruangah cucu khakha ka co lai ti hlah. Nawl kan ngaih ruang tu hin kan co dingmi si. Cucaah cun dam duh ahcun pe hlah, a ta si ruang tu khan pe, a nawl na ngaih ruang tu ah khan nawl ngaimi thluachuah tu khi a kan zaangfah chin lengmang dingmi a si ti kha hika hmun ah hin fakpi in kan hngalh khawh nakhnga ding caah tiin dawkaw vun chim tak ka duhmi a si ko cu. Voikhat cu hiti hin a vancung ah kha hihi an chimmi ka theihmi si caah ka vun chim chin ve lai mu. Voikhat cu ee ti si. Vancung ah khan mirum pa le sifak pa kha an kai ti si. An kai i mirum pa cu vawlei i a rum ca inn le lo ṭha pi kha a ngei i sarem tak in a nung. A nung i vancung khan an kai tikah aa ruahchan. Vancung zongah aa vawlei ki inn hna cu hi tluk si ahcun vancung ki inn cu mak tuk lai tiah a ti. Khatlei chim cun khamhnak a comi si ve ko. Cuticun voikhat cu vancung an kai ti khan a inn kha an piah i a hme te a chia te a si. Sifak pa inn cu a ngan tuk ning le aa dawh tuk ning cu khuaruahhar a si. Mirum pa nih khan complain a tuah, aa cenat ti lo. Ziah zeitindah si khawh? Annih inn vial hi tluk, kei ki inn vial hi tiah te zeitin a si a ṭia lo tiah bia halnak a tuah i hitihin an leh. Mirum pa, nang cu vawlei na um lio i Zeipaoh te nan umnak hnga ding caah timhtuahmi hi cheuhra cheukhat nan rak kan kuat ning cio te khin a si ko ee. Nan phaisa tein sakpiakmi nan si tiah an leh i na kan kuatmi nih a sak khawhmi cu hi inn te hi si naa phut tawkmi a si ee an ti ti si. Sifak pa cu an ning ten Bawipa kha nawl ngai a pek lengmang ca khan an khawn piak i a umnak kha special a si. Bawipa nawl kan ngaih ning ten fawh co a si te lai hi. Cucaah cun kan chim cang kha na tuh lio ahcun na duhmi paoh thim in na tuh khawh. Na zun tik bel le na duhmi paoh thim na zun kho te lai lo. Na tuhmi te na zun te lai, ka tuhmi te ka zun te lai. Cucaah zun kan duhmi te tuh hna usih law ti kha chim ka duhmi cu a si. U le nau hna, nihin ah hin langhter ka duhmi cu Pathian ta a si ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah tunai ah chawnghlang i kan relmi kha a tawi tein vun kal ka duhmi cu Jesuh nih biakinn chungah khan a va lut i a ti. Biakinn chung i chawva a rak zuarmi hna le a cawmi hna kha a ṭhawl dih hna i tangka thlennak le cabuai le laileng zuarnak vialte zong a leh dih a ti. Biakinn chung i chawlet sahrawl an tuahmi kha a duh lo. Ka pa inn cu thlacamnak hmun a si lai. Nannih nih cun hika hmun ah hin khuachia kua nan ser ee a ti. Langhter ka duhmi zeidah a si? Nihin ah cu biakinn nangmah keimah Pathian a simi hi duhpaoh in kan hman, duhpaoh in kan thuarhnomh, duhpaoh in hlawh kan hlannak, Pathian he dah ti lo in zeidang thil kan tlaihchan tuk kan hmanmi hi Bawipa nih a duh lo fawh ti hi dawkaw a kan cawnpiakmi a si cu. Pathian nih a duh lo, Pathian nih a duh lo. A inn cu thlacamnak, kan pum cu Bawipa nawlngaihnak, Bawipa bia relnak, amah i hawikom pehtlaihnak ah kan hman dingmi a si ku le ka nau hna. Duhpaoh sual tuahnak hman ding si lo. A tang ah khan a chim ṭhan. Cuticun zeitin an ti? Puai caan ah khan a dih tikah rawl ei Jerusalem i a hung kalmi hna lakah khan ti Greek mi tlawmpal le aa telmi hna le Galilee peng i Bethsaida khuami Philip sinah khan an ra i Bawipa Jesuh hmuh kan duh an ti. Cuticun Jesuh Khrih cu an ton. Jesuh nih cun mi fapa hi sunparnak kha amah vialte a chim. A tang i a chimmi cu aho paoh a nunnak a dawmi cu a nunnak kha a sung lai. A nunnak a sungmi cun a nunnak kha a hmuh lai a ti. Cucaah ka dawt tukmi ku le ka nau hna, nihin ah hin nunnak taktak hmuh na duh ahcun nunnak hi sungh a hau. Tak thlarau nunnak hmuh kan duh ahcun taksa nunnak hi kan sungh a hau. Nan vailam i put rak ka zul u ti. Jesuh Khrih nih tin a ti, facang ci pakhat in a tahchunh. Cu facang ci cu vawlei ah tuh a si i cuticun a thut i a kuai i a keuh ta lo ahcun thei tampi a chuak kho lai lo ee a ti. Thei tampi chuah khawhnak dingah Bawipa sunpar langhter khawhnak dingah na nunnak in Pathian pennak ram kauchinnak dingah hin ka u le ka nau hna tuh ta kan hau, kuai ta kan hau, keuh ta kan hau. Cu hnu lawnglawng ah thei tampi kan tlai dingmi a si. Na pum ka pum hi sual tuahnak ah si loin Bawipa sunparnak ding caah chawlot chahrawl men sawsawh lawngah Satan chawlot chahrawlnak ah hmangmi si loin thlacamnak ah Bawipa nawlngaihnak ah a hmang dingmi kan si zia kha a kan cawnpiakmi kha tawifiannak bik tein vun chimtak ka duhmi cu a si. Cuticun tunai i cheuhra cheukhat kong kan chimmi vialte kha khuaika ah dah cacang kan hmuh khawh lai ti si ahcun kan hei rel lengmang mi khi a si ko lai caah tampi in ka rel lem ti lai lo. Malakhi a ngan pathum a hme pariat in 11nak ah khan minung nih Pathian cu hlen awk a si hnga maw? Sihmanh si hrimhrim hlah, asinain nan ka hlen. Minung nih Pathian hi hlen awk a si lai maw? Rak le tuah a si lai maw? A si lai lo, asinatein kan hlen. Zeicahdah khoika dah nan ka hlen a ti. Nan cheu hra nan cheu khat ah nan ka hlen a ti. Cucaah cun kan pek lomi, amah thawhlawm in kan put lomi, Bawipa sin i kan chuahpi lomi vialte hna khi nihin ah Pathian kan hlen fawh a si cu ti kha chim ka duh. Nan cheu hra nan cheu khat le nan thawhlawm ah hin nan ka deh a si lo maw? Nannih nih nan ka deh caah nan phun ning pi in nan dihlak cungah chiatserhnak kha um ee a ti. Nan ka deh caah nan phun ning pi in nan dihlak cungah chiatserhnak a um. Cheuhra cheukhat pek na hngal a hngal lomi nu le pa na chungkhar na fale cu ku le ka nau hna cheuhra cheukhat pek Bawipa nawl ngeihnak chung a rak thluachuah cu na co bal lai lo. Na co bal lai lo. Zei ruangah kha hi te hi vun i let ta ṭhan tuah usih law. Pathian bia nih hmuh lei hi maw thluachuah a ti pek lei dah thluachuah a ti. Vun ka let tuah hmuh lei maw ti pek lei? Pek lei. Nang le kei nih teh zei bantuk dah thluachuah kan ti? Hmuh lei maw thluachuah kan ti pek lei? Oh, mu cu si. Pathian bia aa palh kho lomi nih cun pek lei hi thluachuah a kan ti. Cu bia bak cu nangmah keimah thinlung a phanh tikah zeitindah aa mer hmuh lei kha thluachuah kan ti pek lei cu sungzatlak kha kan ruah. Mah ruang ah hmuh ding tluk in thluachuah kan hmuh lonak si. Ku le ka nau hna Pathian bia cu aa palh bal lai lo. Zeitik hmanh ah. Cucaah cun cu a bia a kan cawnpiak ning te cun kal ko tuah hna usih. Cucaah cun hmuh lei ah khan si loin pek lei i a si caah unau Pathian bia hi nangmah keimah nih nihin ah i nunpi u selaw thluachuah co tiang zong in nihin ah zum tuah hna usih a tak in zul tuah hna usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Cheuhra cheukhat kha a dihlak in thawhlawm inn ah rak pu u. Cun ka inn chungah cun rawl um seh, rawl um seh, ka hneksak tuah ngat u. Van van innka cu kaan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuah van luhnak cu kaan thlet hna le thlet hna lo. Zoh tuah ngat u tiah ralkap bu bawipa nih a ti. A si ko cu teh ku le ka nau hna. Hneksak u, rak pu u, rak ka pe u. Atu hi cheu hra cheu khat hmakhat bik ah pe a duh lomi papaoh cu hitin ka chim lai maw? A pe mi le pe lomi cu vawlei mithmuh hin a tampi a rau lai lo kum nga cun kan i dang bak lai. Kum khat nih cu naa zuamnak na ṭuannak khan a kal ve men ko lai nain ka va tah dih kho lai lo mu nain kum nga hi cu ka zumh bak kan i dang cikcek lai. Kan i dang tuk lai. Kum hra ahcun aa dang chin lengmang lai. Nun chung caah cun chim awk a tlak ti lai lo. Unau, cucaah cun Bawipa nawl hi ngai ko sih. Bawipa hi pe ko sih. Voikhat cu khual ka tlawng. Cha chairman ṭuanmi nai mu an rak fel tuk lai ti ka rak ruah ve cu. Khual ka tlawng i cha chairman mah ka va tlung. Kha vun tlai thiam mu maw? Cha chairman ka ti le cang ka ka pa mu nan mitla di lai ci maw? Nawl a ngai kho lai ka zum maw? Oh. Cuticun ka va tlawng i cha chairman cu biakinn chungah thawng thanhtu deuh an si cu mu lawmhnak chimtu meeting hruaitu biakinn lei cawlcanghnak paoh cu cheuhra cheukhat in a kalmi a si cu na hngalh ka hngalhmi kha si ko. A kum kum hnih kum thum a ṭham a peh lengmang mi a si. Voi khat hmanh cheuhra cheukhat an rak pe bal lo. A mak taktak. Bawipa nih maw cucu a kan ton bia kan i ruahnak ah chim lo awk a ṭha lo i a phuan. Fak taktak in ka pa ṭhi si ko na tin ningzah phuhrunnak zeihmanh ngan loin Bawipa Jesuh sal dirhmun fak tak in ka sik. Na ning a zak lo ma? Mah nih cun maw pulpit cungin thapeknak bia cu na va chim ngam. Meeting ah cun cheuhra cheukhat papo in cun khua na va khan ngam. Tiah fak tuk in ka sik. Mah kha kha ka ning hngal tuk caah a si lo. Bawipa nih a ka hngalhternak a ser dirhmun in ka chimmi bia a si. Mah cucu dakaw kan um cu Khrihfabu chungah hin. Khrihfabu i cheuhra cheukhat meeting in cutil khatil kan tuah lai tiah biachahnak hi a chim a tam ngaimi khi a pe theng lomi nan si cu. Mah kha kha mah ta a si lomi sian lo cu si. Pek zong duh hlei lo. Salo ma a kalnak kong tolrel le a cup a khap a khap ti na pekmi zoh tuah na chaw aa tel maw na ta aa tel maw ka chim duhmi zei vawlei lei a fim tuah si Pathian lei um rih ko seh mah hmenh na pek lo cun cu kong tuk tek a ceih ve ding khan chimnak an na qualify lo. Cu lawng hlah eh meeting zong tuah thiam ngai ah yam hi chuah lengmang hnga ti a herh tuk i si lai mu. Meeting zong tuah thiam ngai chim ngai mi caah khuakhan tuahnak i tel duh lomi rianṭuantu i ralring u herh lo mi tuah ding khua khang hlah na chim ve mi ahcun cawl ngat tuah ngat a ceih hi kan ceih le a ṭuan lei cu anmah ṭuan te ko seh a herh lo makhan na chim thiamnak na lei fim kha herh lo ka ca khan na tuah ṭung hnga lo dingmi cu na theih tuk ko zong a chim duh hlah ka chim duhmi ruahnak an in hal lo ahcun chim ve nak upa rian ṭuannak i tel ahcun cawl a hau ku le ka nau hna ṭuan a hau tuah a hau cang ve a hau kan i bawmh dih a hau mi si Pathian rian cu a kam kim cu ruangah pei Jesuh teng nge cio kan si kut kan si ke kan si mit kan si hnar kan si hna kan si pum tling te si khawhnak ding ahcun ṭuan cio kan hau cu te salomo kan zapi tein kan i bawmh tikah pei tlingmi a si lai cu a ṭhawngmi cucu Pathian bia cawnpiak ning a si ko cu cu ruangah pei pastor lawng ngah lo cu Khrihfa upa hau cu cu lawng a ngah rih lo nu bu nan hau rih cu mino Sunday school mipi kan zapi te building ko ah mission a hau dih nak hi kan i tinh taktak mi cu Khrih sunparnak caah si cu. Zeicahtiah Khrih le Khrihfabu in pei kan tahchunh cang kha si lo maw? Nu le va kong tiang in kan zoh chih dih cang kha aa ṭhen kho lomi a sinak kha cucaah cun cu zong cu fakpi in na thinlung ah thazaang la dingah Bawipa Jesuh min in sawmtak ṭhan kan duhmi hna cu a si. Nan vawlei nih a chuahmi thil a hrawk khotu le nan mitsur ruang car ko in a tuah khotu buṭit khaubawk cu ka kham hna lai i nan lo i mitsur ruang hna cu a thei a sur in an i sur lai tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Na pek ahcun, nawl na ngaih ahcun nan mitsur ruang nan lo a hrawk khotu buṭit khaubawk vialte a ro a cauter khotu khi zeiti ka kham dih lai si ko cu teh. Na pek ahcun khatlei chim ahcun zei hika hi zeidah chim lengmang kan pale nih kan chim. Tuni zong ah breakfast kan einak siapa bia kan i ruah. Cuka zawn nih chimmi cu zei Judah mi hna zeicahdah misurhang le changreu an man annih nih an sunlawih bikmi an pawcawmnak an rianṭuannak caah sunglawi tein an hmuhmi an ṭuan an kawlmi cu mitsur a si an tuahmi cu. An sunlawihmi thil a si caah hika hmun ah hin cucu an ṭuan ngaingaimi an lo vialte kha kan ven piak hna lai ti kan nih ahcun mitsur theng kha si ti lai lo. Zeidah rian na ṭuan, na company zeidah si, na sushi maw, na arin maw, na thingthei dawr maw, na company rianṭuannak maw, na fanu na fapa maw, na chungkhar na nu na pa vialte zawtnak an ratter khotu vialte maw, cu vialte ven piak khotu ding pe si cu na hngal lo maw? Ven piak lawng duh i si ko lo maw? A vengtu duh lo cu a ngah lo cu te a nawl ngaih duh lo cu thluachuah lawng duh petu duh lo cu a phung si lo. Cu nitin ka chim ṭhan lai. Naite ah mi fanu an fanu le lawng duh an nu le an pa duh lo a ngah lo. Cucaah an fanu le na duh na cun an nu le an pa duh chih, bawm chih, cawm chih a ruang na nu na pa pen si ve cu. Khatiang kha langhter ka duhmi cu a si. Cucaah cun ku le ka nau hna fakpin kan thinlung i thleh tuah hna usih. Titus a ngan pakhat a hme 15 16nak ah a thiangmi caah cun zeizong vialte hi a thiang dih ko sihmanhsehlaw a ti. A hnawmtammi le a zum duh lomi caah cun an lungthin le an chiaṭha thleidannak kha a thur caah zeihmanh a thiangmi um lo a ti. A thiangmi caah cun na Khrihfabu ah zeitin a can zeitin a kal hi a si lo. Pathian ta si ko ti na hngalh ahcun cucu a za ko si ko lo maw? Pe ko. Asina belte zei si na thinlung a thur ahcun ruah lo le ruah lo na ruah ahcun zeihmanh a thiangmi um lai lo. Ahohmanh na zum hna lai lo. Mah kha na zumh lomi hna kha nangmah na thian lo caah a si. Mi kan zumh lomi hna hi kanmah bantuk kan ruah hna caah a si cu. Si le mei? Cucu si. Kei cu mu kha ka tonmi te mu ka ṭhatnak pakhat men ka tonmi te ka chim lai mu. Ca le holh hi ka thiam lo tuk i zung lei le ca lei i phaisa lei herhmi tuah ding ah hin ka pastor te zong sia ka nau le ka bawmmi hi ka bank khong ka theihter dih hna, ka password tiang ka pek dih ko hna. Zei ruangah ka zumh tuk ko hna. Zeicahtiah keimah nih hin cu bantuk thil ṭhalo cu ka ruah ve lo ca le an lak ding le fil ding le tuah ding kha kaa tim ve lo ca keimah bantuk ka ruah bak ko hna. Cun ka pek dih ko hna. Seih seih chiah chiah. Cucu Pathian nih a ka hngalh. Ka chim duhmi cu keimah kha cu bantuk hna a rak hmangmi a rak phangmi si ding selaw ka celh ti lai lo cu, ka phang ti lai, ka phang dih cang lai cu. Ka chim duhmi cu a thiangmi caah cun zeizong vialte hi a thiang dih ko ku le ka nau. Cucu pennak nun ah cun si. Zumh lonak um lo. Khat lei lungthin kha ka chim duhmi si loin kanmah lungthin kha langhter ka duhmi cu si. Cucaah cun nihin ah hin na Khrihfabu ah hin khatlei ka chim ahcun na thinlung a thian ko i Bawipa naa pehtlaihnak a feh ko amah ta na ti ko ahcun a cu he a kha he a kong he ti hlah. Nihin ah cuti khati hitin an ti mi tampi nih biahalnak minung hi mu hal ding a si ko e nain kannih cu a ummi chung hal lo a um lo i khi hal hal lo te hna a hal hmangmi kan um cu kan mak tuk. Mah caah cun mu kan Khrihfabu hitin kan tuah i kan pek si kaw Khrihfabu nih hin mu Khrihfabu nih khatlei chim ahcun hi bantuk in khatlei atu lio dirhmun in ti ko ram le miphun thahdohnak ding ca an kuatmi hi thluachuah kan sung lai ma a petu kan mah ti sung hlah na sai nai sai na sung lai lo. Nangmah ahcun kha lei ah khan na pekmi si loin zei dah si Pathian ah na pekmi si ko cu. Tolreltu nih a herh lo in an va tolrel la a hmaan lomi Bawipa ti ning cun khakha cu Bawipa le anmah si ko seh. Ka langhter duhmi makha lungput na ngeih ruang i na pek lomi tu kha a ṭha lo ti kha chim ka duhmi cu a si. Kha lungput pakhat na chiah ruang i Pathian ta simi pek na duh ti lomi tu kha a sual deuh ti khi ka chim duhnak si. Cucaah cun a hmaan lomi tolrelnak cu a hmaan lo ning kal te ko seh. Kha an tuahmi kha a hmaan bik lai ti ka chim duhnak si lo maw? Khrihfabu nih an va pek i kahdohnak ca an va ser an va tuahmi kha a hmaan bik lai ti khi ka chim duhnak a si lo. Sihmanhsehlaw a petu ding nangmah keimah kan rian a sinak tu khi langhter ka duhmi cu a si. Kha kong ka cu a va hmaan le hmaan lo le an va tuah le tuah lo le zeitin a va can kha cu anmah le Pathian nih an hngalh lai cu ka tin va kal ko seh. Nangmah keimah nih kha thil ruah ruangah pek lo in kan um i kan i chiahmi kha a hmaan lo a si lo Bawipa nih a duhmi a si lo Bawipa kha pe ko si ti kha hei langhter ka duhmi cu a si. Pathian kan hngalh ti cu an ti sihmanhsehlaw an tuahnak nih a a chimmi cu a si lo ti kha a langhter. Mi huat awk in an um, nawl ngai loin khua an sa i thil ṭhalo sorry thil ṭha tuah dingah an i tlak lo. Zeitin a ti cu hna pawl nih cun lung a thurmi pawl nih cun Pathian kan hngal ti cu an ti sihmanhsehlaw an tuahnak nih a chimmi cu a si lo ti kha a langhter a ti. Bawipa nawl zong ngaih duh lo, cheuhra cheukhat zong pek duh lo i Pathian ka hngal ngai ti cu na tuahnak nih a si lo ti khi a langhter ti dawkaw ti cu na hngal lo, na ṭihzah lo, na upat lo, nawl na ngai lo ti khi a langhter ee a ti. Mi huat awk in an um a ti. Nawl ngai lo in khua an sa a ti. Cun zeitin an ti ti si ahcun thil ṭha tuah ding ah an i tlak lo ee a ti caah cu vialte hna chung kan si lo nak hnga ding ahcun hika hmun te hin langhter ka duh ko. Thazaang la tuah hna usih. Pathian ta hi Bawipa sin ah pe hna usih. Cucu Bawipa nih a duhmi si ti kha chimtak ka duhmi cu a si. Phungchimtu a ngan pahra a hme pahra 11nak ah na hreitlung cu an hawl i na taat lo ahcun tha tam deuh na chuah a hau ko lai. A hlan khan in timhtuah hi a ṭha deuh. Cucaah i tim ti hlah, atu in thawk cang. Na hreitlung an hawl ti na theih ahcun na taat a hau ku le ka nau hna. Taat lo ahcun tha tampi na chuah hau lai a ti hi. Zumhnak lei ah ka tha der cang, thlarau lei ah ka der cang na ti si ahcun zeidah a tang? I biatak ṭhan tang cang, i hrim ṭhan lawng tang cang. Si ko lo maw? Kan rawl a ṭam cun ho nih he rawl ei ti chim kan hauh i taksa rawl ah si le mei rawl zuan colh si ko cu. Cu bantukin ka tha der cang, ka si thiam ti lo, ka kal kho ti lo ti hngal ahcun a herh si le rawl ulh ko, a herh si Bible rel ko, a herh ding in kal. Cucu a fiangmi cu a si. Cu na hngal ko ṭung na na tuah lo ahcun a timh lawng i timhmi tuah lo kha a si, san a tlai lo. Cucaah i tim ti hlah usih, atu in thawk cang usih ti kha sawmtak kan duhmi hna cu si. A me lei khat rulcam cu thiam hmanh law na cam ṭung lo ahcun zeihmanh a ṭhahnem lai lo, an cuk ṭhiamṭhiam lai a ti. Rulcam i thiam ahcun camh a hau. Na camh lo ahcun a ṭhahnem lai lo, an cuk ko lai, hma an banh ko lai tinak khi si. Mi ngaihthiam hi a ṭha ti hngalh. Ngaithiam! Na ngaihthiam lo ahcun a ṭha ti na hngalhmi cun an kham lai maw? Daihnak chuahpi lai maw? Chuahpi lai lo. Cheuhra cheukhat pek a ṭha maw? A ṭha na hngalh cun pe. Na hngalh ko na pek lo cun zei na santlai? Cu na pek lo nak nih pek thluachuah cu an pek lai maw? Pe hlah. Dinfel a ṭha, thianhlim a ṭha, na hngalh ko thianghlim. Bawipa i bochan dingfel, hngal ko i tuah bal lo nih khan cu dinfel thianhlimnak nih damnak a chuahpi thluachuah a kan pe lai lo. Bible rel a ṭha na theih rel. Na theihnak lawng in na tan peng ko a si ahcun zeidah santlai lai? Ka theihnak lawng cun si lo maw? Cucaah i tim ti hlah, atu thawk cang. Atu thawk cang si ti kha fakpin chim ka duhmi cu si. Cucaah cun Bawipa nawl ngaih i tim ti hlah, ngai cang. Bible rel i tim ti hlah, rel cang. Minung tampi cu kan i tim i kan rel bal lo hi si ko le mei. Cu i tim ti hlah, timhnak tiang lawng in a za lo, a tak chung ah luh kan hau cang ti kha chim ka duhmi cu si. Thlacam i tim ti hlah, cam cang. Rawl ul i tim ti hlah, ul cang a herh ahcun. I tim peng i kan kal lo ahcun a chungah a ummi ṭhawnnak cu kan co kho lai lo. Pathian lei kar hlan zong i tim ti hlah, hlang cang. Kan i tim lengmang i tutiang te kan kal lo hi si lo maw? I tim caan a si ti lo, kal caan a si cang nihin hi ku le ka nau hna. Ral le mi ngaihthiam i tim ti hlah, ngaithiam cang. Na minung hawi zong ngaihthiam i tim hlah, ngaithiam. Na unau, na nupa, na hawikom ka ngaihthiam ka tim ko ti hlah, Ngaithiam atu ngaihthiam caan si. Cucu fak pin chim ka duhmi cu a si. Zukmawm ni nai zong hlonh i tim ti hlah hlonh cang. Ziah naa tim lengmang. Naa tim peng ko i na hlonh lo zeitik na hlonh ti lai. Atu si. Tuzan na nunnak dih seh zeidah na lawh lai. Cucu pei si lengmang cu u le nau hna. Cucu fak pin chim ka duhmi cu si. Cheuhra cheukhat pek zong i tim ti hlah pe cang. Mi tampi zei na si ka pek ti lai ka ti ma cun si makhan ti ma ti lo ti aa khong aa khong i naa chap chin lengmang kha unau. Cuca pe pe zerkhat a lu cun zerkhat bak in pe thlakhat a lu thlakhat zeng hnih lu zeng hnih pe i khon ding a si lo. Leiba i khon cu ṭha lo. Cham hngal colh ding a hau. Siapa hi leiba bat ning si lo, cham bal hlah ning si lo, leiba thei lo a ka ti ko lai cu si lo mai. Ai, ka duhmi paoh hei tuah ning leiba ngei ko bu pi khin mu. Cham lo pi khin tu pa leiba thei lo a ka ti ko lai cu. Bawipa na pek lomi hi leiba thei lo na si cu. A ta si cu. Nangmah atu a pe lomi tete ku unau hna pawl ho ka thei lo cun na thinlung tein sawm hen. Na lei kan bat lai i kan pe bal lai lo i ka duh paoh thil ka va tuah lai motor ka cawk lai inn ka cawk lai na thinlung zei na ka ti lai leiba thei lo pa a leiba hmenh a ruat lo hi thil tuah na ka ti ko lai cu makhaning te khan na pa nih an ti ve amah ta na pe hmasat lo na duh paoh na tuah a ngah lo cucu chim ka duhmi si Na ka lawng in chim ti hlah, na tuahsernak in langhter cang. Cucu a si a caan. Kannih cu kan chim, kan chim, kan chim pakhat zong kan tuah lo si lo mei. Cucu si. Khakha a pio tama si. Cucaah cun cu pawl cu hmual a ngei lo. Cun hika hmun ah hin Pathian pennak chung zongah luh i tim ti loin lut cang hna usih. Lut cang usih, nawl ngai cang usih ti kha chim ka duhmi cu a si. Cucaah cu pawl thazaang kan lak khawhnak ding ahcun nizan na nun in khan thlalang i bih law na nun na hmuh ahcun a chambaumi kha i remh, kaltak thla herhmi kha thlah, thazaang a lakmi khan hla law thaizing na nunnak cu Bawipa kut cungah chia law nihin ca nung ti kha sawm kan duh. Minung tampi cu thaizing ca kan nung hi, hmaikum ca kan nung hi, hmaithla ca kan nung hi, nihin ca nung ku le ka nau na nihin ca nung. Bawipa nawl zong hi nihin ca ngai, thaizing kong ruat hlah zia kuak ka phiat ahcun zu ka phiat ahcun hmaithla ka kal kho lai lo. Thaizing kong pei na ruah cun na ṭihmi khi nihin ca si. Thaizing cu thaizing nih Bawipa nih khan lai. Ah nihin ah nawl ka ngai le thaizing ka ngaih khawh ti lo ca. Nihin ah thla ka cam le thaizing ka pe khawh lo ata. Thaizing kha nangmah ta si lo Bawipa ta si. Cucaah nihin ca tein ngai, a kau tuk in ruat hlah, a kau pin na ruah cun na phan kho lai lo, na kal kho lai lo. Ka kal kho cu kei zong nun ka cawn cuahmah mi si. Cucaah nihin ca Bible rel, nihin ca Bawipa nawl ngai, nihin ca mi ngaithiam, nihin ca thla cam. Thaizing na phanh ahcun nihin kha a dih lai, thaizing kha thuah ṭhan ding si ko cu. Bawipa Jesuh sin i Bawipa nih thlacam a kan cawnpiakmi pa zeitin ti nifate kan ei awk rawl kha nihin ah rak kan pe tuah si ko lo maw? Hmaithla kan ei awk rak kan pe ti lo cu, hmaikhum kan ei awk kan pe ti lo cu, cutin thla nan cam lai ti cu ka nu le hna nan lungre theimi hi nihin ca maw si hmailei ca dah tuak tuah. Keimah hringtu ka nu hoi hna cu ka naupa Cung Bawi Hup sianginn a kai cuahmah lio dakaw an nupi ngaihnak ding kong an lungre a thei tuk ciammam i khuaruah zang hngilh khawh lo in aa tuah cu a ka chawnh ka fa ka lungre thei tuk ka nu zei ca hen na lungre thei i na naupa te hi zeitik hin dah khua a sak te hnga o ka ti hin kaa hngilh kha lo a ti thlacam nu si ma kha Bawipa bochan mi ka nu si cu a lungre a theimi kha ka nau nupi va ngei te hnga ding ca si ka nu ka nau hi tuzan a thi selo ta ka ti ei a thi lai lo ah a ka ti cu a hmuh khawh ṭung lo ka chim duhmi zeidah si hringtu ka nu sa tahchunhnak ka lakmi a si ka nu le hna ka pa le hna zeicah dah na lungre theih zei khi na hi tin hmailei kong si ko lo maw nihin na ei din na hin na lungre thei maw nihin na nunnak na lungre thei maw a thei lai lo cucaah nihin caan nung usih ti kha chim ka duhmi si hmailei ca nung hlah hmailei cu Bawipa kut cung lawng a um cun nizan te hna in na tuahmi thil a ṭha lo tukmi kherh khawh a si ti lomi kha i tlaihter hlah tlaihter a herh lo kha thil kha kha thil tu nun cawng kha thil na palhmi tu nihin na i biatak i rem cu Bawipa na kan duhpiak pengmi si hi cathiang hi thin a kan cawnpiak Efesa panga 15 17 ah zeitindah kan nuncan a si ti kha ṭha tein zoh u mihrut bantukin um ti hlah mifim bantukin um u atu kan nikhua caan chia si caah caan ṭha kan ngeihmi paoh ṭha tein hman i zuam u mihrut si ti hlah u Bawipa nih tuah hna seh ti a duhmi tu kha tuah i zuam cang u cucu a kan cawnpiak mihrut si ti hlah u mifim bantukin nung u atu kan nikhua hi caan chia caan par chung a ummi kan si na thei lo maw ku le ka nau hna nihin ah thi cuahmah mi chungah ṭhu dirmi kan si hi nihin ah rawkral cuahmah mi chungah Cucaah cun nihin kan nunnak hi i hngal hna usih law, i biatak hna usih law, Bawipa nih tuah hna seh tiah kan duhmi kha tuah i zuam usih law, thil ṭhalo kha hrial usih law, Bawipa nawlngaihnak chung khan lut usih law, cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si ee ti kha chim ka duhmi cu si. Cucaah ka dawt tukmi u le ka nau hna, nihin ah hin i tim ti hlah, nihin in thawk cang tiah Jesuh Khrih min in sawm ta kan duhmi hna si. A bia kan thlahtu kan Pathian min thangṭha ko seh.